Lahorijan along banghini abangphu drugs pen pen police arideng kachingnang. Lasonsi pini niphai 19 Jakhong achiklo Khatkhati Police Station kaparlo Lahorijan railway track adunghet Karbi Anglong lapen Nagaland ahoi along raki ahormu kecho atum drugs heroin pen pen raikom saike arideng kachingnang. Kachingnangchek abangphu atum amen lake Vicky Giri arta 33 apo amen, Manu Prasad Giri arong amen Sukhanjan Nepali Basti lapen Bijay Rai arta ningkan 27 apo amen, Chondorika Rai arong amen Diphu Lumding Road Irrigation Colony pusi pachinipon. Lapen anparta Khatkhati OC Nitul Saikia kejapon lin ateng pen Lahorijan malom kiri kakuruk ahut honthe meme banghini abangphu along pen heroin drugs longpon loklo. Kelongpon lok a-drugs lake 13.300 gram lapen la-anchot ta kalilang. Alangtum kachonamvek akulat along, akulat amen Sonu Muskan Hotel pu. Hotel along penta banghini kachingnang dunthu pusi nangpachinidun pherangke atum kahumridun ahut. Bokajan pen birta pangdakpon Erai Rongpi, News 24, Karbi Anglong.